From 11.5.43. Thank you very much. Hare Krishna, everyone. We are learning important verses from Srimad Bhagavatam, and we are now in the 11th canto. Today we will start learning from 11.5.33. All of you listen nicely and repeat nicely. Let us learn word by word. Dhyeyam Sada Paribhava Gnam Abhishta Doham Tirtha Aspadam Shiva Virinchi Nutam Charanyam Bhritya Artiham Pranatapala Bhava Abdi Kotam Vande Mahapurusha Te Charana Aravindam. Let us see the translation of this beautiful verse. My dear Lord, you are the Mahapurusha, the Supreme Personality of Godhead, and I worship your lotus feet, which are the only eternal object of meditation. Those feet destroy the embarrassing conditions of material life and freely award the greatest desire of the soul, the attainment of pure love of Godhead. My dear Lord, your lotus feet are the shelter of all holy places and of all saintly authorities in the line of devotional service, and are honored by powerful demigods like Lord Shiva and Lord Brahma. My Lord, you are so kind that you willingly protect all those who simply bow down to you with respect, and thus you mercifully relieve all the distress of your servants. In conclusion, my Lord, your lotus feet are actually the suitable boat for crossing over the ocean of birth and death, and therefore even Lord Brahma and Lord Shiva seek shelter at your lotus feet. Hare Krishna. We will learn in the prose mode, line by line. We will chant each line twice. थोड़ा सा tough shloka है, and the words pronunciation also comparatively more tougher. So let us start. Listen properly and chant properly. Deyam sada paribhavagnam abhishta doham. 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 Doham. Tirthaspadam Shiva Virinchinutam Sharanyam. తీర్థాస్పదం శివ విరించినుతం శరణ్యం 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 Not Sharanam, Sharanyam. Saranyam. One more time. Tirthaspadam Shiva Virinchinutam Sharanyam. తీర్థాస్పదం శివ విరించినుతం విరించినుతం శరణ్యం Bhrityartiham Pranatapala Bhavabdipotam. Dio. One more time. Bhrityartiham Pranatapala Bhavabdipotam. భృత్యార్థం ప్రణతపాల భావాబ్దిపోతం Vande Mahapurusha Te Charanaravidam. Vande మహాపురుష తే నారవిందం Vande Mahapurusha Te Charanaravidam. Vande మహాపురుష తే చరణారవిందం. అరవిందం. Now two lines. Listen and chant nicely. Dhyeyam sada paribhavagnam abhishtadoham tirthaspadam shiva virinchinutam sharanyam. ధ్యేయం సదా అభీష్టదోహం తీర్థాస్పదం శివ విరించినుతం శరణ్యం. One more time. Dhyeyam sada paribhavagnam abhishtadoham tirthaspadam shiva virinchinutam sharanyam. ధ్యేయం సదా పరిభవం అభీష్టదోహం తీర్థాస్పదం శివ విరించినుతం శరణ్యం. Next two lines. Bhrityartiham pranatapala bhavabdipotam vande mahapurushate charanaravidam. భృత్యార్థం ప్రణతపాలభవాబ్దిపోతం వందే మహాపురుషతే చరణారవిందం. One more time. Bhrityartiham pranatapala bhavabdipotam vande mahapurushate charanaravidam. భృత్యార్థం ప్రణతపాలభవాబ్దిపోతం వందే మహాపురుషతే చరణారవిందం. Pura shlok. Listen nicely and repeat. Dhyeyam sada paribhavagnam abhishtadoham tirthaspadam shiva virinchinutam sharanyam bhrityartiham pranatapala bhavabdipotam vande mahapurushate charanaravidam. ధ్యేయం సదా అభీష్టదోహం తీర్థాస్పదం శివ విరించినుతం శరణ్యం ప్రణతపాలభవాబ్దిపోతం వందే వందే మహాపురుషతే చరణారవిందం. One more time. Dhyeyam sada paribhavagnam abhishtadoham tirthaspadam shiva virinchinutam sharanyam hrityartiham pranatapala bhavabdipotam vande mahapurushate charanaravidam. ధ్యేయం సదా పరిభవగ్నం అభీష్టదోహం తీర్థాస్పదం శివ శివ శరణ్యం పాలభవాబ్దిపోతం మహాపురుషతే చరణారవిందం. Let us learn in the tune. It is said to Trishtup Chandas. Deyam sada paribhavagnam abhishtadoham. Deyam sada paribhavagnam abhishtadoham. Deyam sada paribhavagnam abhishtadoham. Deyam sada paribhavagnam abhishtadoham. Tirthaspadam Shiva Virinchinutam Sharanyam. Tirthaspadam Shiva Virinchinutam Sharanyam. Tirthaspadam Shiva Virinchinutam Sharanyam. Tirthaspadam Shiva Virinchinutam Sharanyam. Mrityartiham pranatapala bhavabdipotam. Mrityartiham pranatapala bhavabdipotam. Mrityartiham pranatapala bhavabdipotam. Mrityartiham pranatapala bhavabdipotam. Vande Mahapurushate Charanarvindam. Vande Mahapurushate Charanarvindam. Vande Mahapurushate Charanarvindam. Vande Mahapurushate Charanarvindam. Abhi do line, listen and chant nicely. Deyam sada paribhavagnam abhishtadoham tirthaspadam shiva virinchinutam sharanyam. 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 Pratyartiham pranatapala bhavabdipotam Vande Mahapurushate Charanarvindam. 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 Pura shloka, listen nicely and repeat. Deyam sada paribhavagnam abhishtadoham tirthaspadam shiva virinchinutam sharanyam Pratyartiham pranatapala bhavabdipotam Vande Mahapurushate Charanarvindam. Deyam sada paribhavagnam abhishtadoham tirthaspadam shiva virinchinutam sharanyam. Pratyartiham pranatapala bhavabdipotam Vande Mahapurushate Charanarvindam. One more time. Deyam sada paribhavagnam abhishtadoham tirthaspadam shiva virinchinutam sharanyam Pratyartiham pranatapala bhavabdipotam Vande Mahapurushate Charanarvindam. देयं सदा परिभवमभीष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरिञ्चिनुतं शरण्यं विद्यार्थिहं प्रणतपालभवाप्तोतं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दम्. Very nice. All of you chanted very nicely without mistake. Now, next verse, 11.5.34. This is also comparatively tougher. So let us learn that. Tyaktva त्यक्त्वा tu dushtyaja सुदुष्टजा या tura ipsita Sita Rajya Lakshmi Rajyalakshmi Dharmishtaha धर्मिष्ठः Aryavachasa आर्यवचसा Yat Agat Agat यत् अगात् Aranyam अरण्यं Mayamrugam मायामृगं Daitaya दैतया Ipsitam ईप्सितं Anvadhavat अन्वधावत् Vande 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 Mahapurusha महापुरुष Te Charana Aravindam. ते चरण अरविन्दम्. Let us recite here the translation of the shloka. O Mahapurusha, I worship your lotus feet. You gave up the association of the goddess of fortune and all her opulence, which is most difficult to renounce and is hankered after by even the great demigods. Being the most faithful follower of the path of religion, you thus left for the forest in obedience to a Brahmana's curse. Out of sheer mercifulness, you chased after the fallen conditioned souls who are always in pursuit of the false enjoyment of illusion, and at the same time engaged in searching out your own desired object, Lord Shyamasundara. Now let us learn line by line. Here also we will learn in prose mode twice each line. Okay. Hear properly, check properly, and then repeat properly. Tyaktva su dushtyaja surepsita rajya lakshmi त्यक्त्वा राज्यलक्ष्मीं राज्यलक्ष्मीं त्यक्त्वा सुदुष्ट्यजा सुरेप्सित राज्यलक्ष्मी त्यक्त्वा सुदुष्ट सुरेश धर्मिष्ठ आर्यवचसा यद् अगाद् अरण्यम् धर्मिष्ठ आर्यवचसा यद् अगाध अरण्यम्. It is agad aranyam. Okay. One more time. Dharmishtha arya vachasa yad agad aranyam. Dharmishtha आर्यवचसा यद् अगाध अरण्यम्. Mayamrigam daitayepsitam anvadhavad. मायामृगं दैतये अन्नवद्यावद्. Mayamrugam Daitayepsitam Anvadavad. मायामृगं अन्वदावत्. One more time. Mayamrugam Daitayepsitam Anvadavad. मायामृगं दैतयेप्सितम् अन्वधावत्. Vande Mahapurusha Te Charanarabindam. Vande महापुरुषते चरणारविन्दम्. Vande Mahapurusha Te Charanarabindam. Vande Vande महापुरुषते चरणारविन्दम्. Two lines together. Tyaktva sudushyaja surepsita rajya lakshmim dharmishta arya vachasa yad agad aranyam. त्यक्त्वा राज्यलक्ष्मीं धर्मिष्ठार्यवचसा यदगाद् अरण्यम्. One more time. Tyaktva sudushyaja surepsita rajya lakshmim dharmishta arya vachasa yad agad aranyam. त्यक्त्वा लक्ष्मीं धर्मिष्ठ आर्यवचसा आर्यवचसादरण्यम्. अगाद् अरण्यम्. Mayamrugam daitayepsitam anvadhavad Vande Mahapurushate Charanarabindam. मायामृगं दैतयेप्सितम् अन्वधावत्. ते महापुरुषते चरणारविन्दम्. One more time. Mayamrugam daitayepsitam anvadhavad Vande Mahapurushate Charanarabindam. मायामृगं दैतयेप्सितम् अन्वधावत्. ते महापुरुषते चरणारविन्दम्. Entire shloka, listen well. Tyaktva tu dushyaja surepsita rajya lakshmim dharmishtha arya vachasa yad agad aranyam mayamrugam daitayepsitam anvadhavad Vande Mahapurushate Charanarabindam. त्यक्त्वा सुरेप्सितराजलक्ष्मीं धर्मिष्ठार्यवचसा यद्गादरण्यं मायामृगं दैतयेप्सितम् अनवधावत्. ते महापुरुषते चरणारविन्दम्. One more time. Tyaktva sudushyaja surepsita rajya lakshmi dharmishta arya vachasa yad agad aranyam mayamrugam daitayepsitam anvadhavad Vande Mahapurushate Charanarabindam. त्यक्त्वा लक्ष्मीं धर्मिष्ठ आर्यवचसा यदगादरण्यं मामृगं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दम्. Now we will learn in the tune line by line. Tyaktva tu dushyaja surepsita rajya lakshmim. त्यक्त्वा राजलक्ष्मीं त्यक्त्वा दुष्ट्यजासुरेप्सितराज्यलक्ष्मीम् त्यक्त्वा सुदुष्टराज्यलक्ष्मीं धर्मिष्ठ आर्यवचसा यत् अगात् अरण्यम्। धर्मिष्ठ आर्यवचसा यत् अगात् अरण्यम्। मायामृगं दैतयेप्सितम् अन्वधावत्। मायामृगं दैतयेप्सितम् अन्वधावत्। वन्दे महापुरुष ते चरणारविन्दम्। वन्दे महापुरुष ते चरणारविन्दम्। वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दम्। Two lines. त्यक्त्वा सुदुष्ट्यजासुरेप्सितराज्यलक्ष्मीं धर्मिष्ठ आर्यवचसा यद् अगात् अरण्यम्। त्यक्त्वा सुत्यजासुरेप्सित आर्यलक्ष्मीं आर्यवचसा यत् अगात् अरण्यम्। त्यक्त्वा सुदुष्ट्यजा सुरेप्सितराज्यलक्ष्मीं धर्मिष्ठ आर्यवचसा यत् अगात् अरण्यम्। सुरेप्सितराज्यलक्ष्मीं आर्यवचसा यत् अरण्यम्। मायामृगं दैतयेप्सितम् अन्वधावत्। वन्दे महापुरुष ते चरणारविन्दम्। मायामृगं दैतयेप्सितम् अन्वधावत्। हे महाचरणारविन्दम्। मायामृगं दैतयेप्सितम् अन्वधावत्। वन्दे महापुरुष ते चरणारविन्दम्। पूरा श्लोक। त्यक्त्वा सुदुष्ट्यजासुरेप्सितराज्यलक्ष्मीं धर्मिष्ठ आर्यवचसा यत् अगात् अरण्यम्। मायामृगं दैतयेप्सितम् अन्वधावत्। वन्दे महापुरुष ते चरणारविन्दम्। लक्ष्मीं मायामृगं चरणारविन्दम्। One more time. त्यक्त्वा सुदुष्ट्यजासुरेप्सितराज्यलक्ष्मीं धर्मिष्ठ आर्यवचसा यत् अगात् अरण्यम्। मायामृगं दैतयेप्सितम् अन्वधावत्। वन्दे महापुरुष ते चरणारविन्दम्। आर्यवचसा यत् चरणारविन्दम्। आज सीखा हुआ दोनों श्लोक मेरे से एक बार पारायण होगा, सिर्फ ध्यान से सुनना, not to repeat. Only listen well. 11.5.33. Deyam sada paribhavagnam abhishtadoham tirthaspadam shiva virinchinutam sharanyam भृत्यार्तिहं प्रणतपालभवाब्धिपोतं वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दम्। ध्येयं सदा 11.5.34. त्यक्त्वा सुदुष्ट्यजासुरेप्सितराज्यलक्ष्मीं धर्मिष्ठ आर्यवचसा यद् अगाध अरण्यम् मायामृगं दयितयेप्सितम् अन्वधावत् वन्दे महापुरुषते चरणारविन्दम्. Repeat after me. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Rama Rama.